Kui Eesti piimatööstus oleks nagu alkoholiaktsiis, siis lüpstaks lehmade asemel teadlasi. Alma, Farmi ja Valio tõmbaksid nisast neid viimaseid põikpäiseid professoreid, kes püüavad ikka veel öövarjus mikroskoopi puurida, seaduspärasid uurida, poliitikuid ärritada, lihtrahvast narritada, teenides teesidega tatrapudru raha ja hoides kiivalt kinni kopikaist, mille arvelt oleks alkohol odavam ja majandus elavam. Kui suunaks, et sunniviisiliselt ühiskondlikult kasulikku tööd tegema, Eesti on alati olnud e-riik, e-võrdub etanool. Nii siis innovatsioon Innoves, kõik kitli ja laborite teadlased visaku prügisse akadeemia ja võtku viimast, me soojemast kliimast, viinamarja seemned mulda, ei hõbedat kulda, ei leidume maad, kuid veini kandvat mulda on küllalt igal pool. Värisegu Gruusia ja Bordeaux, Eesti veini pealinnast, Eesti talve pealinnast saab veini monopol. Veinile lisaks käärigu kodu mõdu, laagerdugu kodu õlu, promillid pudeleis korrelatsioonis teadusharu tõsidusega ja nimed siltidel riimis teadlaste nimetustega. Rimi riiuleil drooniksid matemaatikute metanol, informaatikute etanol, geoloogide propanol, bioloogide butanol, keemikute pentanol, füüsikute heksanol, zooloogide heptanol, psühholoogide oktanol, keeleteadlaste dekanol. Politoloogide puskar, Hele Helme, Semi Seeder ja tume, võt tumedat ekspordime. Kõik taskukohase hinnaga üks võrdub kahega, nagu Eesti poliitika üks valimislubadus võrdub kahe valega. Sõna on vaba, ütle mida tahad. Kindlustame Eesti peredele aastas ligi 1000 eurot rohkem raha ja viime Eesti viimaks Euroopa viie jõukama riigi hulka. Valimistuudio otse eetris, kärpsed kinni 100 meetris kärpselindis, mis rippuvad alla laest. Hiljem saunalaval matemaatikute meta, informaatikute eta, bioloogide butanooli promilliga veres on hõlbus eest vedada regilaulu, teadlased ja lihtrahvas pundis, miljon surevat ajuraku tunnis, ununegu meid lõhendavad kraadid ja teesid, kaske, kaske, kraad on nüüd kõigil sees ühine, hääl kurgus madal ja mehine, kase viht heit lehine. Niimoodi sünnib ühtsustunne ja kui veab, siis varsti ka uusi blonde eestlasi. Eesti iive oleks iiveldama ajavate rüübete tagajärjel päästetud. Kuivad teadlaste hulgas oleks mõistetud vägijoogi tähtsust eesti keelele, kultuurile ja püsivusele. Terviseks!